Umutende kuli bakomfwa, kabili ndemusengela. Kabili ukulomba kwandi kwa kutila ndelombako fye akashita akanono, 3 minutes, iya imwe ukukutika ku Cebo ca kwa Lesa. Ninjishiba bamo tuli mu lupita tulechekinga ama message, bambi pa ma Facebook tulechekinga ifintu ifyalekanalekana. ukumona ilyashi lya mapolitics, ukumona isonde ifyo lileenda, ukumona amakwebo ifyo yaleenda, ukwishiba ifibusa ifyo fileenda. Lelo natulabako icintu cimo, ukwishiba ubumi bwesu ifyo buleenda na Lesa. E cintu abantu abengi bafilwa ukwishiba. Ubushiku nga bwaila, abantu balaposha abantu bati sendameniko, nangu lalenipo mukwai, good night, na mu Cingeleshi. Elyo nga bwaca namo, mwaliba umusango bakoseshamo abantu, mwashibukeni, good morning. Balaposha abantu bambi ukwishiba ifyo bali, lelo abene balafilwa ukuiposha, ukwishiba ifyo baleenda, ukwishiba ifyo bali ku mupashi. Beshiba fye ati nga baimanina amolu yabili, amenso yainamuka yalolesha akasuba eko kali, imyona shabo shapeema umwela uwatalala, baishiba ukuti bene bali aba mutende. Lelo ndemulalika ukutila ati mumfwe kuli aya mashiwi, ifyo ukuiposha kwawama, ifyo ukuicencenta kwawama, ifyo ukuibebeta kwawama. Ilingi line tulapoosa amano ku bantu bambi ifyo bacita, tatufwaya ukuipoosako amano mu micitile yesu. Ilingi line tulaseka abantu kwati ni bacilende, tatufwaya ukuicekinga, ukuicencenta, ukuilolesha ama mistake na ifwe ayo tupanga ku cinso ica kwa Lesa. Ilingi line tulashimika icebo ca kwa Lesa, lelo ifwe fwe bashimika tulafilwa ukucikonka. Ilingi line tulashimikila ifintu ifyalekanalekana ifya pa bwikashi bwa bantu ifyo bengekala bwino, lelo ifwe tulafilwa ukwikala bwino. We munyinane, Kuti waba niwe kashimikila, lelo ukushimikila kobe nga kuli fye kwa kushimikila abanobe, takuli icakwafwa kuli iwe ku mweo obe. Ukwafwa kobe tapali, pantu te kuti uye wabulya umunobe ilyo iwe uli mu menshi ayatali, umunobe aikele mu menshi ayengi. Kanshi iyi ni nshita iya mbila nsuma iya kusambilishanya, ukuicencenta, ukuilolesha, ifyo tuleenda, ifyo tulesosa pa kanwa, ifyo tutontonkanya. Kanshi ni nshita iisuma iya kupiminako Ubwina Kristu bwesu. Te ilyo tuli pa mabumba, te ilyo twimanine ku ntanshi ku pulpeti, te ilyo ilyo tuleimba, te ilyo tulelanda ne fibusa pa mamarketi. Inshita ya kupima Ubwina Kristu ni lilya tucita ifintu ifya mu bumfisolo. E nshita fye iyayana, e cipimo icisuma ica kwishiba imyendele.